Soifua manuia i lo tatou atunuu i le isi foi faaopoopoga lenei o Tala Fou mai Samoa o se maia le faafofoga. Ua faailoa faalauaitele se finagalo o le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua ia manatu ai ua solia e le Faigamalo Faaauau taiala ma faiga faavae a se Malo tausi mo Malo faatemokarasi. E ala i ni faaiuga a le Kapeneta i le vaiaso ua tuanai, na o latou toe faia ai ni tofiga faaauau i nisi o faauluuluga o Matagaluega e pei o le Afioga a Peseta Nomea Simi mo le isi 3 tausaga faaofisa sili i le Matagaluega o le Va i Fafo, ma Leota Aliilua Salani e faaauau ai le tofiga faaofisa sili i le Ofisa o Numera Faamauina. O ia tofiga ua fesiligia e le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi le Afioga i le Palemia Tausi e solitulafono le faatautaia e le Kapeneta o ia matafaioi i lalo o le Faigamalo Tausi. Ua faataunuuina ma tatala aloaia se tasi o moemitiga a le Komiti Faatonu ma le Pulega o le Tinei Mu mo le siitia ma faalauteleina lana auaunaga mo Samoa atoa. I le vaiaso nei ua suatia ai le eleele mo le fausiaina o se tasi o lālā fou o le Tinei Mu i Aana, lea o lo o faatuina se tasi o fanua na lisi mai le Pulega o Malae Vaalele. I le saunoaga autu a le Afioga i le Tamaitai Palemia Tausi, Fiame Naomi Mataafa, na ia faatauaina ai le faaauau pea o atinae ma galuega tetele a le Malo, e i ai le poloketi nei a le Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei, mo le faaauauina o lana tautua i le tali atu ai i so o se faalavelave tupu faafuasei i le itu o le motu o Upolu, e afua atu le atu Aana, faasolo mai ai le agai atu i Samatau ma Falelatai, faapea foi le agai i le itumalo o Lefaga ma Faleaseela ma Safata, ma o le atinae o lo o faatupeina lava e le tatou Malo. Ina ia mafai e le Pulega ona faaauau ma gafataulimaina e le aufaigaluega ma mea faigaluega talafeagai ona tali atu i so o se valaau o le a manaomia e so o se tagata o lenei itu o le atunuu i se tulaga vave ma saogalemu ina ia mafai ona laveai ai se soifua ia ma faasaoina meatotino ua aafia. Le Afioga i le Tamaitai Palemia Tausi o le atunuu, Fiame Naomi Mataafa. Ua amata le vaiaso nei ona faagasolo suesuega i luma o le Faamasinoga Maualuga le mataupu o lo o tuuaia ai le tamaitai tusisolo lauiloa ia Papalii Sia Fikel i lona fasiotia i lo le tamaitai polofesa ia Sinavaiana Caroline Capet i le tausaga ua mavae. E lima moliaga o lo o faasaga ia Papalii e aofia ai le fasioti tagata faamoemoeina, fasioti tagata paivalea ma le faaoolima, atoa ai ma le umia lea o auupega matautia. E fa molimau ua faatulaga mo lenei vaiaso, e pei ona molimau ai se tasi o alii leoleo i ata na pueina i le taimi na o latou uluai taunuu atu ai i le fale i Vaivase-uta na tupu ai le faalavelave. Atoa ai ma le vaaiga matautia i ata na pueina i le tino maliu o le tamaitai polofesa le taimi na maua atu ai. O auupega matautia na molimauina e leoleo, e le gata o le samala ae o se tamai naifi. Ma e a o faia le molimau a lea alii leoleo, na vaaia le tutulu o le tamaitai tusisolo ia Papalii, ma e na taofia mo nai minute le faamasinoga, ae tuu atu le avanoa i le loia e talanoa atu ai i le o lo o molia. O lea ua amata ona faatalanoaina ma faia aoaoga e faamalamalama ai o tatou tagata le visa faapitoa a le Malo o Ausetalia lea ua faalauiloa mai, lea ua agavaa ai tagata o le Pasefika e aofia ai ma Samoa e talosaga i ai, ma o i latou uma e manuia ai, o le a maua le avanoa e le gata e malaga ai le na talosaga, ae ua faapena foi ona agavaa ma lona aiga atoa e malaga faatasi ma aumau ai i Ausetalia. O le vaega muamua o ia aoaoga sa faatautaia lea le Lava Hotel Lesogi, e faamanino ai vaega muamua o lea visa o le Pacific Engagement Visa. Ma e pei ona silafia, o le tausaga muamua lenei ua faatasi ai Samoa i le visa faapitoa lenei a Ausetalia talu ona faalauiloa mai, lea e 150 avanoa ua tuuina mai mo lo tatou atunuu. Ma o pepa faatumu na tatala mai le aso 20 o le masina o Iulai, ae tapunia i le aso 25 o le masina nei, ma e faatumu foi i luga o upega tafailagi. O tala fou ia mai Samoa, Manuia le aga atu o lo tatou atunuu i galuega totofi o lenei aso. Faasoifua ia.